Nyob zoo cov kwv tij nplua nuj, cov phooj nkauj muam nraug nus nyob huv YouTube, zoo sab tau ntsib mej na. Tshwj xeeb dlua nplai yog nyob zoo rau kuv tus kwv tij nplua nuj tshaj plaws, muaj lub tsev zoo tshaj plaws, ntsau zoov los paj mab paj ntoo, caab tawg paaj, yam no ntsaa paug zoo nkauj. Huv tsev los tseem muaj tej nyuag paj mab paj ntoo caab luag nplag rau ntawm tej phab ntsa, hab tseem muaj tsheb, cov tsheb kiv kiv, hab tseem muaj lub xyaa plaub xyaa nyob rau huv tsev. Zoo sab tau ntsib koj na tus phooj ywg Ntxawm Xyooj na. Kuv tuaj hnub no no ces kuv yuav tuaj has txug kev noj mov ntawm peb cov Moob, xws li Moob Nyab Laj, Moob Nplog, Moob Thaib, hab cov Moob nplua nuj. Moob nplua nuj no ces cov Moob nyob rau lub teb chaws thib peb lawm na, xws li Amelikas, Fab Kis, Canada, Australia, cov teb chaws no ces yog Moob nplua nuj tag nrho. Kev noj mov no mas kuv yuav has txug ntawm tus Moob Nyab Laj na. Raws li qhov kuv tau mus ntsug puab noj hab kuv pum puab noj mas puab nyam noj, yam no, kuv has cov cuab yeej noj mov xwb os. Puab tsis tshua nyam siv tsab dlav lug has kua nqaj has kua zaub noj na. Puab nyam muab ib nyuag ntim, cov ntim Fab Kis hu ua ntim 500 gram ntawd na. Puab nyam muab cov ntim coj lug tsau kua nqaj los yog tsau kua zaub, qhov ntau dlua nplai puab coj lug tsau kua nqaj na. Ces puab xuas tus tsawg no mus tais cov nqaj lug noj xwb, tais cov nqaj lug noj hab tais cov mov lug noj. Yog tas mov nplaum ces puab kuj xuas teg muab hab, tab sis mov txuab no ces puab yeej muaj ib tais nyuag kua nqaj ntawd, hab puab muaj ib tais nyuag rau tsau cov nyuag mov 500 gram no tsau cov nyuag mov txuab ntawd. Ces puab tsis xuas dlav li os, puab tsuas xuas tsawg has noj xwb, has mov xwb. Ces thaum twg yog tas xav haus kua nqaj no ces puab cia li muab lub nyuag ntim kua nqaj ntawd coj lug tuav kag tsaa hlo ntawm qhov ncauj xwb na, tsaa hlo ntawm qhov ncauj xwb, mas puab nyam noj li no xwb no na. Txhua txhua pluag mov puab noj li na, txhua txhua pluag mov puab noj li puab yeej xuas tsawg tais nkaus xwb, hab muab cov mov tso rau lub ntim xuas tsawg kaus lug noj xwb. Cov miv nyuas nws noj mov, txawj noj mov lug mus txug rau tus phuab thaub meb thaub los puab yeej xuas tsawg li ntawd xwb na, Hmoob Nyab Laj na. Txawm noj nqaj noj pluag qaab los kwv tij neej tsaa tuaj saib yug los puab yeej noj li ntawd xwb. Ib lub nyuag ntim hab ib qho nyuag mov hab ib lub nyuag ntim hab ib qho kua nqaj, ces yeej tuav tsawv tus tsawg. Ces yeej yog xuas tus tsawg ntawd has cov mov rau qhov ncauj, dlig cov mov lub ntim ntawd rau qhov ncauj, hab muab tus tsawg los tais nqaj. Yog tus yuav haus kua ces mam li tsaa hlo lub kua ntim nqaj ntawd xwb. Txhua txhua pluag na, puab noj li no. Ho muab has lug txug ntawm tus Hmoob Nplog, tus Hmoob Nplog no no mas puab tsis tshua nyam xuas tsawg li ntawd, puab nyam xuas dlav no na. Dlav no mas nws has tau kua no, ces lub phaj mov no mas tub lub phaj mov luj luj xwb, ces suav dlawg xij xuas dlav mus has tom lub phaj mov lug noj, koom lub phaj mov hab koom taig kua, ces suav dlawg muab dlav coj mus tsau taig kua no coj lug noj, dlau lug noj. Kuv has ntawm pab coob xwb, kuv has ntawm cov neeg coob es noj li raws li peb cov Hmoob Nplog noj xwb. Kuv tsis tau has cov Nplog tsab ntse, cov Hmoob Nplog tsab ntse noj na. Ces uas nws zaub tsuag los nws koom tuab tais, xuas tsab dlav mus has cov zaub tsuag tod lug noj, koj has kuv has no na. Ho mov los tuab tais koj has kuv has, ho nqaj los tuab tais ntawd ces koj tshuab kuv tshuab no na. Hmoob Nplog mas tus xeeb ceem noj mov no noj li no. Txhua txhua pluag li yeej tsum noj li no xwb. Tus me nyuam yaus los yeej xuas dlav has ib yam nkaus, ho taig mov los yeej ua ib yam nkaus, puab tsis txawj xuas tsawg tais li Hmoob Nyab Laj. Ho tus Hmoob Thaib no los, tus Hmoob Thaib no los yeej noj ib yam li tus Hmoob Nplog hab, yeej yog xuas dlav ntau hab xwb. Kuv yeej pum fem ntau los yeej yog xuas dlav ntau hab xwb, yeej tsis tau xuas tsawg hab. Yog cov Hmoob Thaib tsab ntse no mas puab noj no puab tsis xuas tsawg na, hab cov Hmoob Nplog tsab ntse na. Cov Hmoob Nplog nyob npab noj hab cov Hmoob Thaib nyob npab noj puab yeej xuas dlav li kuv hais no xwb. Ces ua rau cov Hmoob nplua nuj lug pum li yug noj no ces zoo nkaus li yug tsab dlav yuav muab has yug lub qhov ncauj ces yug coj mus has tom taig zaub, has tom taig mov ntawd ces zoo nkaus li tsis tshua nyam huv puab no na. Ces puab tsis tshua xav nrug yug noj mov no. Cov Hmoob nplua nuj mas nws pum tau li no. Vim cov Hmoob nplua nuj no mas puab noj no mas taig zaub ntawd mas nws muaj nws ib tsab dlav has, tsab dlav luj luj nyob ntawm taig zaub ntawd. Taig mov no nws muaj nws ib tsab dlav has ntawm taig mov ntawd. Ces nyag muaj nyag ib lub phaj, nyag muaj nyag ib tsab dlav, nyag lub phaj nyag noj nyag tsab dlav ntawd. Tab sis yuav mus has taig zaub tod ces taig zaub tod muaj dlav lawm. Yuav mus has taig mov pem no ces taig mov pem nws muaj nws tsab dlav nyob ntawm lub taig pem lawm. No ces puab noj li no ces puab lug pum peb cov Hmoob Thaib Hmoob Nplog noj no ces puab mus ntsim qas puab no na. Kuv lug tham txug kev noj mov li ntawm peb cov Hmoob, Hmoob Thaib, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nplog. Ces kuv tham li ntawd rau mej no. Ho has yuav Hmoob Nplog hab Hmoob Thaib no mas yog tas noj li Hmoob Nyab Laj noj es tsaa lub taig lub ntim ntawd es cia li tsaa hlo nws lub qhov ncauj no ces puab tsab ntse na, ces puab tas ua li no ces nws yog neeg tsis paub cai, nws tsis paub txaj muag no hab os. Cov Hmoob Nplog tsab ntse, cov Hmoob Thaib tsab ntse mas puab has li no na. Es ntawd ces kuv lug tham pem rau peb no xwb. Es txawm has tas kuv tham yuam kev los thov zam txim na kwv tij, es mej txhob tawm tsam kuv. Qhov no kuv lug tham pem txuj kev noj mov. Es yog tas mej muaj lub tswv yim zoo tshaj nuav, es mej ho lug tham rau peb noog los, mej lug tham rau peb noog na. Qhov no ib qho kev uas muab sib piv txwv li ntawm lub teb chaws koj nyob hab lub teb chaws kuv nyob, hab lub teb chaws nyob sab peg, txuj kev noj txuj kev haus. Zoo siab tau ntsib mej txhua leej txhua tug. Thov Vaajtswv foom koob moov rau mej na, kom zoo tshab no, kom ua yaam twg los kom tau yaam ntawd. Es kuv yog Kub Xyooj, nyob zoo mej txhua leej txhua tug. Bye bye.